je o lama adang madang ani bagai je hamya kok sitra sanai rok borok mane ang bisas kan masono baba sono ang bisas kan mane puji tong borok saja to tam no abo masono saimana no ka kaju ang je mutai man mane ke to ano borok khairok jaga jokhon yasak phaikya ke yasak khai mane bisingo ano nang puji tong di omte khai ke ta ang puji tong gaban bisingo rugi khoroksa khurso nai mana nang chawai to nai khan ka tabuk je bar media hai mane bisingo je number ini number bui baksa samung nangjang nai rok sano ke number di hinga kai to number sadi hinga kai to sai rohorka hinga sai rohona bisingo tabuk bang ma bor bang exact tongo hamya hinjak tongo chitra hinjak tongo kini noro de ma sipuri sundri ma phaikya ka to kifusri ma mane bono o jeno je porsar khairi mano sadi hinma kai to ang saya o mano haboi sao pas ang je u media modu babai kok salai purbo tang okongno saya ang kai la samase nor ka thacha porsar khalai ri mano kai sadi saidi ko sa mane ang ora haikani sawa ba tani khukte ang saya ang ka bini khukte ang ikumya bo sai rohoro miya hanya media babu sono bo sai rohoro nga kai nung bisas khai khaya tongri khanya kai ba khalai phadi a khorcha khursu rugi no nai mana asuk jamila nanya bo saya je nung bisas khai hanya ba ta haitu ja bisas khai haya ba haya nga kai toba anan tiketa ekdi nga kai sawo taching bo sela khoroksa kai o thor bahar tong nani na amada ka ama ni chagbo wa chuju jobo bo pujina ro habla ga pujina ro habga ka bini chagwa chuju habo kamona ni chagbo chuju habo monanya ro homani karon ga bonar bor bodol bolon nanya bagi ro hojagya bongaro ni je kali mundi lamu puji ja yang tonggoi porom bini sago habai sapayo kali mundil ayang parani no nung ma puji sina bini boka jak thangma parani ta ka kainang abono kisama puji nani param borong sawnyang korsa khlai di puji ding ka bok param bor para ka chano salai borok puji na ko selai ha bonga puji man bising ko se bui mane sai mane hayi na jamana hayi ka kai boro ton chaka pung bor ang ton na yang ka ro ang man ma kai ma songo tramano mano ka kai a ma songo tramano kai aro saka pung ang ton nai manja an monai ta ka kai ko aro thani banya aro thani ang ton nai me ne ka amu bono bong ka to phano aro fasti cha hanai to bo fasti cha phane jara news ni ko media babu bo saka aro arti sai ma nang keti sanan hin sabong ka ba nang ti sanan ni musung khai ayanggo banyar sekang ti satita am pore sanoro tongo kakai apru bangti sajang nai tengko sia ong kakai jo nugu je viral khanye roksi o buri je tasingo nongmani bo tam ni chaka asa khamya tai tini sela khoroksa kol khai sahar mani bo bina bo sana thanga bechiri kok to phanang bono ani mukti klaikha bono ang koi kok sahar mani yag lokha bo no nijino da kon to ni swana bai ni no bo kol tan ka ang kok kaham kan sahar ang bo bai ang kuno hamya kok sahar ya ke kol to bang ma je namari man number sanai je namari man ya golo baksa be apa bi bonanga ro hanya ni namari khasa o ke namari din ke bari ro hoka ramari man pore ta khai ka hambo asang na ek horka ham ya basang na ek horka ga bui to ka ham di nang ma jing ka nang sai mana senang na ab hayang ka mo tai mana to yang ja hasa ka ang simia tai mana to ka mang tong ong ka porong no ka tam kuno sai mia ba ka kai je an bai ka tam ni bagai am te ka bi du kai khoroksa mani khoroktam mana amu je angkok saka mani sagwa chuju habo abotang sada engka baksa bahino sekal ta kolobjak na mota de man amte herok engka thokai dala khai sanani bagai rang puisa kunu lan kiri khana ব্যবসা khai sana bagai amte khlaya ang ব্যবসা ra khalaisa sasaya abo to saimana na ang to ang bisas khai ang pujin to ang mian simi okbuk sapini takhno okbuk san to ang sai wanya ang khulumi lo bai tong juda ani bagi no ano judi ব্যবসা khai no sanan bagai omte khai ning gagai bobo saltala bini bo phol manana je sanamo chung ni bukuk ni mote je samani tong khang gagai bini bo salta phol manana ang puji tong kha kai an bo salta ang phol manana dala kha je sa ya nai tong bai thung bukti na ingya borong nai tong bai thung nuga no baksa ba u je pores ni tui potali sanai bo tong pores ni haje ungna kai nai tong thung ta pores haje ungno na ingya ang thoka je sanai cha sa ya abo to saimana ni kok borobo opereta ferek omte ke je manu ni kok saka ka judi manu ni sapano te kisa wan chugi pano sabanya ni nangmani ne basak balok khanang mate man mani khaito ang to bisi balo ya ko 3 mas ang khana ga bobar naisa nang matai khaito ang je iko masong baba sang no je sawi shonibar mongbar nayo borok je samani dino no nai khang deli din nai ya
Gangke bosak a shonibar bai mongolbar ke borok poito khlaina kobang phainai bangna blana. Miya khai miya to shonibar miya khai motamuti iko bisas khlai hanya motamuti bangkha. Besoro bangkha na? 50-60 rok dengkhana. 50-60 na? 100 kasa kising khana ang to nai tong ang to sai miya pura sapung manai kha ang miya. Je ang rang ni boriat kure anoro bakhan oro tabis tu na khai red nang phong. Kulumnani red tong phong abro kure mano hamde kulum thano to red boro ko mano kulum hana than to red dok tinani ab ko gya kaka ang red saya je non bagu bige hamjagi kelang masih ang asik din hingga ka ang optinnya biap thano khai jana ni hingga kai asik din ang tam khai tong khasa tabogan besat siklang thangka ang apsik biap khai jana kang te bus kan biap khai jai ma kham blausa opsin biap khai jau hingga ka ta Nung matai man kya butam imango da sabaijak na boba hai. Emang ya abo mane ang aburun cai sekang bo bibot engkang sorry hamek laika enggak phajo kai to mane bora khai abo tu abo bang sana ko ya hamya borok no sekang kisili phayo kisil phai mane pore iko amti hase hamya balok ka hase hamya engka kai ano iko masong phayoi iko mane sago hapai borok iko ang ma engi yasak phaika nono je sai homani ko am sai sekang maman ma jaga no thagata sori je hamya kai ba usaka kolom jang mani ta ngai apuru niko saka sai ro maka sai ro hoka ano simino mani tong siti ujarok te tana ji no ka amono ko no mane mani la ya ba sin boro ba haya no kha to sable ko so khanya musung ba je tong kuri sangi pai no ko thang tong sak ba na nya musung ka apuru ujarok ma hana hanai mani mano ujarok te kuno na hana nang yang kai ngano simino mani tong siti noi ang ko mani tong mani ko ta Go sak hamya rok phano jesa ban naijang na phaikyang kai bono o naijang man abo borke kubui de oro ko nogoi thang ba saiman thang bisas je bom bisa to je borok bukhabai bisa khake baksa to hamjak bayo gai baksa kai to holi je nai batongo doktor kha ba changam te ri ba joto ru joto de hamso goi thangba ke ba waisa haima ba ingya ke ba wani thamba ingya rok batongo gai or ba ti tang ka ang to je puila manu kha ang lukurongo ang te kha nanya na hai ka nanya ni na ang ko mani ya Gaka o je ani je han khoroksa khuruksu ongkoro ko nanya ke mot tak je o mede bab song phaiti chau number man chek je momot ingui Mane tal tham jorate ingangke nung ahino borok nai tongone na media phaiti samande to 10 din hasiko apni se sekang ke borok bang ya ta borok bang ta borok hanyo je o para am se gana yeni rok simi hani kisam sa rok na acha ange ang te kisa kok singani make ma omono je chung kaisa kok to ma thunani news nukha amo mane sagbai thaya boni chini nukha je nokung kaisa jotono motai mani tongkha mani akok khe kubi de akong no ta sing nong no ang sao mane u ma songo sao ang bo mano singka je o ang se an sago de habung ka an mate an bahna jo song sago tang ha phungka ana u bekreng thamsa subu ma bu sangka kai baksa kiang thamsa hiya diba bekreng thamsa ka aban bagai Wasa usu jorau masong puji narok hap ka kai pung sar ko habta ka abno no buito abno no bisa sayang go motai mane khoroksa se manu tangi khorok ta man ga kai masong habu ga kai to sung botam khanyai ba ka baksa ta abno prosno khayo ga tar man no no kaisa no jotono motai man khata na hai amok somorok sawong kai borok tangi hap ka sung khatam ni sana ching tabu Nga baksa to prosno pang khai mano no ke nung motai mana ching ke nung tangi chai me ang bin sago tang ham gai borok saman karano je bekreng thamta ang bin sago habo amti hata Ka amno no buthai bisa thangya ba amna nong o parani mungta mo Paran mung to sung lokhmodi hilayo Lokhmodi gabo dokumen dawa khato modi bari ri uta ga block ngai blok to hezamara abi blok no Hezamara. hezamara bang khobja to phano norbo jidi mo jaham yarok halainani rok ga kai ang mane nong namba kalang khanta ang ro kok sahar manang ham yarok buirong ko kang sahar man